Ar gura wakiya yiánore tuli dóri, cane nuzul tuli dóri, hotá yián moksod cúdu, ó uggwá gai goru ibá besi bade, hé? Eto boro cúnar thal óiye de mare gail dito de kalla ne? Hon asé? Ma baf dini zonor zodi hédmot gori gori, ó juwan bái, zodi one hédmot gori gori zodi ma bafor wafadar bono de óile, hono din Allaye one gorib óileyo gorib no banaibo. One sokka felat 500 tiya mari de, héntu zodi 200 tiya loi, onor ma Allah zodi azze rafelani bade mare dita, maye dua goitto buli ek din no ek din tuáñre 2 lak tiyar malik banai do. Sabe namazor maze niyot bandi fora cúru goijje sura Bakara, bekkane lamba? Namate lamba. Lamba sai goijje de, ar eri no der. Ute hote maze hole goillom bái, ar noile niyot báñgi zaidum boi. Báñgiyo no farer, besara eriyo no farer. Enten gori noya musolli to, ar ek din dawot dite giye imam sábore hoódde, tui odin loi zai añáttu ki musibot ói giyói? Aijja yó to tamacá ibá goittó sódde na, hoódde no. Edin imam sábottu búl bikki óiye de óbode, sura Bakara dóri félaiye de. Bakara mani ki abar? Hoódde Bakara mani gai gorur sura. Ibá heddúr lamba de? Ó. Hoódde aijja tóile ki sura dóribo? Hoódde aijja sura Fil foribo de. Fil foitto hoiyé, añí foijjum Fil. To Fil mani? Hoódde áñtir sura. Ó basi, odin zodi gai gorur sura heddúr lamba óile aijja áñtir sura hoddúr hon óibo? Sura Fil hoddúr? Namate. Matro tin cúr. Sura Fil ho cúr? Tin cúr. Alam Tara ar sura Fil mani Alam Tara. Alam Tara lamba na naki Alif Lam lamba? Alif Lam lamba. Thík to, tóile áñtir sura hoddúr lamba hon óibo? Asole áñtir sura hon mani lamba hon, gai gorur sura mani baitta hon, enne no. Ín ekkán nam diye diyé. Tóile gai gorur sura zibá foijjé añí, sura ibár bútottún uggwá ayat telawot goijjí, zibá Suratul Bakara, 72 nombor ayat. E ayator maze, ayator age onora torjumagan buzó, yar fore cane nuzullan buzó, gai gorur sura keéngori aiccé de yiáno malumat ói zaiboi. E ín hoilé ki buzáito saidde yián ebbe fore buzíba, age no. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Monot gorí soó na, manúic ibá hone kotol goijjé, hone maijjé, yián zani no faror. Zibáre zainto sar, ibáye lukaito sar. Manúic ókkole lukaito sar, Allaye manúic ibá dahái dito sar. والله مخرج ما كنتم تكتمون. Felo, felo. Tuáñra ziyán lukaito sar, Allaye zahér gorí dito sar. Manúic uggwá mari bade ibár sombonde zai, hone maijjé de yián tuáñra zette zani no faror, obosta yián ekka monot gorí soó. Ayator torjuma. En hoilé, Kuranor maze ayator torjuma ekkán hoiyé, en hoilé, yián ki hoiyé hone óibo, tuáñra maijjó, monot gorí soó, manúic uggwá, ziyán tuáñra lukaito sar, yián Allah zahér goitto sar, ín kessú buzá no za. Kessú buzá no za ayat zibá asé, ibár sombonde cane nuzul zodi no buzé, mufassirine keram ókkole ayat ibá kiyólla nazil goijjé de endilla hotá ekkán, yiánor zodi aga gujja no hoó, ayat ibár mani eddo no buzé. Yá zendilla niki añára no buzí. Tóile ibár torjuma, ayat torjuma bade ibáre sármormo buzíte mone hoódde óile ibár cane nuzul buza foribó. Ela, yó cane nuzul ki? Manúic uggwá maijjé hoódde ibá ki? Kuranor bútottún tofsir kissá no. Allahu Akbar. Boni Israilor bútottún uggwá manúic accíl, beci dhoóñr manúic, beci thiañola. Zibattún thiañ fucá beci furaiya, kintu ibattún moille mottor miras óiya nai. Ek tofsir. Ar baáze ki hoódde no, ibattún uggwá zerfua accíl, báifute zerfua ibáre saiyé, zerato boinore saiyé. Uitaré hékarot gorí, hínsa gorí no der. No der de yíanolla bái fute sasaré mari félaiye. Hotá buzón né ze añár ki? Buzór de yíanolla no mate de, buzón né ze? Accá. Ar ek tofsir, ek mani. Ar ki hoódde no? Zeçá accíl de, sato bái uggúa accíl, zeçá accíl de, zeçá beci thiañ ola. Thiañ ola manúic íbattún thiañ beci asé de tolla. Moille mottor fuain suain nái, moille mottor hone faibo? Bái fute faibo. Bái fute hoódde bura íba no morer ká, goijja goijji ká roiye. Íbare ekka sóore bore furai dom, toratori mallin fom fán. En hoi, bái fute moribar agottú mari félar, mari félaiye. Tóile duwá tofsir goijjé, uggúa óilde, óito sato boin, zeçato boin biya no der de yíanolla zeçáre mari félaiye, maijjé de hone? Bái fute. Otóba sompotti asé de hín, moille mottor mirasdar hone kiyé nái, moille mottor bái fute fafán, mari félar, morer de no, no mori no mori bura íba goijjar ká sóore bore ekka mari dom. En hoi mari di. Sompottir gán beci sóhi tofsir. Bái fute zaite thiañ sompottir lalot sóri nizor cúddo zeçáre adá raitta zai baade cúndor gorí zeçáre bañdí mari baade bosta bóri sesai sesai aní arek bollogot aní félai diyé. Dóro dui nomborottú mari sesai sesai úntun haindar hañsa hañsa, murar hañsa hañsa, ancto nomborot félai diyé. Beinna fozoror mazé nize bazi neeli, kiskis ar guzore, ar uggúa zeçá asé, añáttun, añár zeçáttun hono fuain suain nái. Añár zeçá baré hone mari félai buli hoi, beinna fozorot neeli nize baze sillai cúru goijjé. Hone? Bái fute maijjé de hone? Íte nize maijjé de. Mari baade guzore sillar, hono uggúa manúic maijjé de hotá yíanor proman no far, keén goríbo ola? Óde sesai sesai, zikka zikka loi giyé, lou sai sai giyé, sar goi de hoçé? Ancto nomborot. Ancto nomboror mazé rokto rokto óiye, bosta baindá zeçáre zehón faiyé, ehón beggúne bái fute hoódde ancto nomboror maincé maijjé de. Mariyóre félaiye de yíñot. Ancto nomboror maincé maijjé de, ehón hoi dawa gorér bái fute. Bisar to asé. Ehón bisar loi foóñser goi Musar dorbarot. Boni Israilor thaimor mazé pegambor honnúa? Musa alaihissalamor dorbarot zai. Bisar loi zar goi de, añár zeçá baré mari félaiye, hone maijjé hoi no fari, añí ancto nomboror maincóre bazai, onottún bisar gorí diya foribó, hone maijjé de yían onottún hoi fela foribó. Kiyá, one Allar nobi hoódde no né? One Allar nobi hoódde no né, onottún hoi fela foribó. Ó? Thík asé, tóile tuáñrare hoibó, hoiyúm de eri. En hoi Allar hañsé dua gorí, Allaye Musa alaihissalamor hañsé hukum nazil goijjé de yían koumoré boyan gorér. Koumoré keéngorí boyan goijjé de yían Allah Kuranot tuli dórer. Sura Bakara, 67 nombor ayat. Yá abar añí uore mikká uçír goi de, ibá 72 nombor ayatottún 67 uçí goi de, 67 mani 67. 72ottún 67ot uçí goi de, uore mikká uçí de, fata íbar uottú. Sóke dekír bámma lager, onora dekón no óibo. 67 nombor ayatot uçí diya. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Musa ayat toi. Musa alaihissalatu wassalame zeéñtte niki nizor koumore hoódde, "Ó koum, tuáñra hoódde íbar kotol goijjé de hone, kosurban hon, katel hon dóri dito hoódde yían añí Allaré buzáirar. Allaye hukum dedde, tuáñra bóle uggúa gai goru zoro goi." Keén lage? Kotol goríya dóri dito hoór, Musa alaihissalame hoódde gai goru zoro goi bóle. Gai goru zoro goi bóle yían loi, kotol goríya dóri diya loi hono taalluk asé né? Yían hoiyé fano, Wali sábor wala, wali sábolla gora hoiye banai. Bát háiyon no to, enne fusár goijjé de hotá añí afare bara diyé de. Hotá gán óiye né? No. Musa alaihissalam fusár goijjé de, ibar katel hon? Fuañti fuañti, hé? Fuañti fuañti juab dedde, hoóde Allaye hukum goijjé de, tuáñrare uggwá gai goru zoro. Yián loi Allar to hono connection nai. إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Koume hoódde, قالوا أتتخذنا هزوا. E Musa, tui pegambor hoódde né? Tui Allar nobi né? Tui ken añárar loi thattha goittó laiggó? Inde asóle thattha gorór hone? Thattha goittó laiggó, yá hoó foredde. Kiyólla hoó fore? Hotá no miledde. Katel dóitto, katel dóri dito óile ar ozon gai goru zoraito óile miler na hotá? No miledde, etolla hoó foredde, thattha goródde niki añárar loi? قالوا أتتخذنا هزوا. Musa alaihissalame juab der, قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Musa alaihissalam hoódde bóle, na, na, añí jahel óde, jahel ónottún añí fana sai. Añí jahel no, ziyán Allaye zanai dibo, añí yián hoi diyum de. Añí ziyán Allaye hoiye yián ana hoi. Añí kene tuáñrar loi thattha goijjum, añí uggwá nobi, íba jahel no. Jahel óle hoóde thattha goré de, jahele goré de. Accá, ela Musar koum zin Boni Israil beci darabe há. Ó bazi re, Ruáingare sa, Boni Israile sa, dóilla. Darabe há mani no zase bóle zaibo hámaka, boiye bóle tíyai zaibo hámaka, aiye bóle hámaka zaiboi. Kiyá koum sora sora, itto agagura dekí dua. Hámaka ulla goribo. Fulise baijje uddá thík nai, ora daramo. Hámaka ene asa sara sara sole tíyai zaibo. Guri guri. Beci zagat dekí. Tóile Boni Israil zara asé, tara keñça de tolla, darabe há de tolla. Ítara Musa alaihissalamottu fúañti fúañti fusár gorír, "Ó Musa, goru zorai torodde añára buzílam, tóile goru íba hondilla ówa foribó?" Zedún sual goríbo, eto baribó kanun. Saiyó ziya. Sura Bakara, 68 nombor ayat, yián nisor uggwá. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Ó nobi Musa, tuñí fusár gorí so, Allattún dua goró goi, Allattún dua gorí so, e goru íba, gai íba hondilla ówa foribó fusár gorí so. Allattún fusár goijjé de. Allattún juab loi koumore hoór, قال إنه بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Allah pakottún fusár goijjí, Allaye hoi diyé de tuáñra bóle gai goru ziba zoraiba, híba buraiyó no, guraiyó no. عوان بين ذلك. Buraiyó no, guraiyó no, mazila, dormiyana. فافعلوا ما تؤمرون. Ar sual no goijjó ni, Allaye za hukum goijjé yián fura goró goi. Ek durot fura goitté gori óiye tui ya. Yahín e no darabe há de. Abbar fusár gorír, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. 69 nombor ayat, Bakara. Ó nobi, abbar dua gorí so, gai goru ziba zoraito hoór buzílam, buraiyó no, guraiyó no. Kintu ibar rong hondilla ówa foribó ekká fusár gorí so. Zoto sual goríbo, toto baribó saiyó. Fusár goitté hoiyé, قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Allattún fusár goijjé de yián koumore buzai de. E gai goru ziba asé, híba bóle gobir loijja, hono miyal sára, Lalaicca mikká de halaicca mikká óloidda no. Háles óloidda uggwá gai goru zor. Hondilla íba óloidda hondilla? تسر الناظرين. Sóiyattún sailé kúci laga foribó. Mani en uggwá óloidda gai, háles óloidda, zibáre sai tákito mone hoó. Kuranot hoódde na naki kissát hoódde? Namaz óibo? Kuran. Sai táka foré de endilla ówa foribó. Sailé manúic beggún zoma ói sai endilla uggwá goru, gai goru ówa foribó. Ehón ki hoilam de, ítarar ki beha? Dara beha beci. Sual gorá dita óibo de. Hóde endilla óile asóle mone no hoó de endilla goru no fafán gorí tuar de. Thík asé, goru íbar rong failam, goru íba gura de gura no ówa foribó, hé no failam. Óloidda goru to beci asé. Allar hañsé dua gorí so. E goru íba aró hondilla ówa foribó, óloiddar bútore hondilla ówa foribó. 70 nombor ayat, Sura Bakara. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Hé, Allar hañsé dua goró goi. Ó nobi, dua gorí fusár goró goi. Goru íba óloidda ówa foribó ri. Kintu óloiddar bútore bout dilla óloidda asé. Hondilla óloidda ekká gorí hoói dito. Allaye fusár gorí, Allattú fusár gorí Musaye juab de. قال إن البقر تشابه علينا. Hóde endilla to beci mucaba ola gai goru asé, añárattún mucaba ói zargói. Óloiddar mazé beci óloidda asé, óloiddar mazé hondilla ówa foribó. En hoói fusár goijjé ra, zodi endilla fai, añára hámaka goríyum. Zodi fai, añára hámaka goríyum, wada yó der. Wada diyé diyé Allah abbar wada yián. Zeén fusár goitté hoiyé, Allah fusár, Allattú fusár gorí bade Musaye juab der. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض وتسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Íba uggwá en óloiddar bútore en uggwá gai goru, zibáttun, zibáre loi ailon alo no so, ketilla faní yó no tule, al no so mani guáñda sára, مسلمة لا شية فيها, ze gai goruttún honó aib nai, ze gai goru uwá sóihi salamot, biyaram sára, guáñda sára, les kaça no, han haça no, tel teilla mes mecca uggwá, tottaza haruli ówa foribó. Moro goi, atu goi, endilla gai goru uggwá. Zeén sual goijjé, zeén baijjé. Otoso ítarare foila cúrut gai goru zor óibo hoilé fattara gai zorai di óile tui. Sual félaiye mottor Allar uore aró ki gorí félaiye? Namate gó. Engori nizam mari tara aró hiyum. Kothin gorí félaiye. Ela endilla gai goru uggwá hoçé faibo? قالوا الآن جئت بالحق. Ítara beggúne hoódde, "Tuñí baade na hókkan ainno. Etún mando tuñí ziín ainno, iín tuáñr mon zokka hoiyé de falla. Etún baade na tuñí sóthikkan ainno de." قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. E Boni Israil dabe hako, tarattú héndilla gai goru uggwá zora foijjé, asol mazé tara zor óiya no aiccí. Edún sual iín goijjé de zora ito no hoódde tolla. Zora ito no hoódde tolla, edún sual iín goijjé diya. Ótode céc forzaye zora í foijjé. Accá, yá ciya direct target ayat diba buijjíla íba. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. Eddúror mazé rakó, ela goru íba hoçé faibo, ikká zai. Hotá eddúror mazé rakó yá. Hoddúrot, mani goru hondilla hondilla corto diyé de, beggún endilla uggwá corto diyé de goru. Hoçé faibo ela tuá. Iín halla tuar de. Ó manúic ibáre hone kotol goijjé de yián tuaibolla. Monot asé né? Estecon thík thík ko. Hé, 8 nomborot mora faiyé de íba. Tuar de. Ela endilla goru uggwá tuwa no forer. Endilla goru uggwá Allah pak Robbul Alamine ek zagar mazé bebosta gorí raikké. Endilla goru uggwár bebosta Allah pake gorí raikké. Keéngorí gorí raikké, ikká zai. Boni Israilor bútore uggwá mumin, ziba pakka imandar, ziba uggwá beci Allahwala manúic, zibattu cúdu uggwá lehár fut, hé? Uggwá bou, uggwá fut. Mumin hoddé híine aguttú mara zabe cót, nize baze moot óibo de yián hálka gorí ót fa. Otometik nize baze ehsas gorí moot óibo de yián. E mumin Allar woli, ibá ezette nize nize moot óibo de yián ót faiye. Goru uggwá accíl bóli, ibáttu uggwá goru só accíl. Uggwá fua só, uggwá goru só, ar uggwá bou só. Ín asé de ibáttu ar nái. Ehón hoódde añí to mori zaiyum goi, añár fua aijjó sóñço, gura masum bacca, goru sóol ibar boc no óiyo, añí mori zaile goi goru sóol óiya, honikiyé nái. Ehón ki gora zai buli hoi, báfite báfite goru sóol ibá loi zai, dhoóñr uggwá faáror mazé loi zai, faáror dháke tiyai, Allaré dhak di hoódde bóle, "Ó Allah, ó Ibrahimor Allah, ó Musar Allah, ó Nuh alaihissalamor Allah," hoeggwá nobir nam dóri ítarar Allah hoi dhak di. "Ó Allah," Ibrahimor Allah hoi dhak di. "Ó Allah, añár fua aijjó beci gura, añí mori zaibar ottú óiyi. E gura uggwá dudor sá duiye, goru sóiba sóoli no faribo Allah. Tore gosái de mor, añár fua uggwá dhoóñr ói baade, goru sóoli fare de héttor óile, añár e goru uwáre añár fua foijjonto tui foóñsai dis." Goru halla mari diye de. Gosái hare diye de? Allare. Dhoóñr gorí hoó na ze? Hare gosái diye de? Ó bazi, di cóno, onora Allare hoiye cóbdo bakka dhoóñr gorí fariba na? Allar nam ma. Andole motot gure di tara hoibo de manúic ne Allah, bone botto, botto, botto. Hare gosái diye de ze? Yián ítara fúnibo, mani manúic beci óiye de engoi. Macállah, mosóit furaiye. Hé, Allaré gosái di. Allahu Akbar. Mumin no Allar woli ó mori giyói, te giyói tók goi. E fua ibá asé asé boro, asé de uggwá ma, uggwá fut. Ehón fua asé asé 7 bosór, 8 bosór zeéttu óiye. Ela maare hoódde, "Ó ma, one to uggwá rari giyón goi, onore háboinna, loinna, honikiye nai. Ehón añáttun hámaka onor hédmot gora forer, onore hába lowa forer." En hoi, fuaye dóijje dóri, binna fozorot dhoóñr ekkán hándor loi, murat zagoi. Hoçé? Hoçé? Murat. Murat. Murat zai baade, dargwá dargwá hári aní, tar foddin bese, besi baade zin thiañ fa, inore tin bák gorí, besi gore fade inor thiañ ho bák? Tin bák. Tin bák. Ek bák Allar rastat sodka gore, onora goró né? Hé? Nizor hamanittún tin bák gorí ek bák Allar rastat sodka gore hoódde añára gorí né? No mator kaze? No gorí. Ó mor bazi, one zodi matile buziba de, one no buziba. No buzón, no buzóre, alsi ói zaibo de, onottú no matile. Dargwá besi fade thiañ in ho bák? Tin bák. Tin bák. Ek bák ki gore? Sodka gore. Allar rastat sodka gore. Ar ek bák góror bazar sazar gore. Ar ek bák maar áte áte zoma de, "Ó ma, tuáñttú zodi kessú háito mone hoó, eçé bazar, eçé góre góre, fara fara, duare duare, mokka gura de boroi, ani ani de, ó ma, onottún ziyán háito mone hoó, yián háiba." En hoi hamanire tin bák gorí, Allar rastat ek bák, bazar ek bák, maar ek bák. Yá añára ki gorí? Allar rastar goi fokorot, ibá sokka kelar, Allar rastar goi sokka kelar, bazar goi to hámaka há fore, ek bák gorí, ar ek bák táke de ibá beçire gosái di. Naki maare di? Beçire di. Fua ibá hare diye de? Ó bazi, tará eçé nai. Hare diye de? Mare. Rait zeéttu óibo, raitor yó tin bák. Rait ho bák? Tin bák. Foila bák, foila cúrur bák. Mare hédmot goré, mare théng sibi diya goró, mare át sibi diya goró, mattún zin zin zorurot lage, tin bákor mazé ek bák mar hédmot. Mazor zibá bák asé, híba fuaye gúm za. Cécor zibá bák asé, raitor hissá. Tin bák gorí cécor hissár mazé fua ibá fuañitta uri tahajjud gorí Allar hañsé zar zar hañde. Raitoré ho bák goijjé? Tin bák. Fua ibá gom gorí botkar no nize? Hé, ho. Fua ibá nekkar ne botkar? Nekkar. Allahu Akbar. Hamanir yó tin bák, raitor yó tin bák. Ek bák mar hédmot, ar ek bák gúm, ar ek bák ebadot, tahajjud. Allar hañsé hañde. Endilla uggwá nekkar fua, engori, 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 engori hédmot gorí. Goitte goitte fua ibá aste aste boro óiye, 12, 13, 14, 15 bosór juan zeéttu óiye, fua ibáye mar hédmot gorí gorí e foijjonto soillé. Atikka hotát gorí ó dhai uggwá accíl de. Boni Israilor dhaiye en hoiyé de, mora ibá katel honnúa tuwa foredde óile goru zoraito hoiyé, goru ibá ala. Hoiyé de Musaye zendilla zendilla goru ibá tuwa no goré. Goru ibá tuwaibálla Boni Israilor dhai ibá bair óiye. Tuwar, tuwar, agagura tuwar. Hono mikká no fa, cóore andare foijjonto tuwai, hono mikká no fai, tuwati asé. Engoitte, engoitte, tuwaite, tuwaite itarare yó foóñsa foribó, fua ibáttu yó nela foribó, hé nora. Maye hoódde, "Ó fut, beci duk gorí felaiyós tui molla. Nizor zindigi uddá céc gorí felaiyós. Tor hañdor sam uddá giyói, ó fut. Tore aijja ekkán hotá hoóm, tor zindigir duk beggún faní ói zagói fán." Hoódde ki? Tor bafe, ó fut, folana faáror mazé uggwá gai goru, uggwá goru só mari di. Yar mazé borabor tíyaiyóre dhak di hoil de, "Ó Allah, ó Ibrahimor Allah, e goru uwá tore gosái diyum, mor fua uwá dhoóñr óile mor fuar áte áte gosái dis." En hoiyóre tor bafe uggwá goru digil, faár ibá. Beci duk goijjó no fut, za. Faár ibár hañsat zai, Allaré dhak de goi, "Ó Ibrahimor Allah, tore uggwá mor bafe goru gosá dil de. E ibá fali faron de, rakí faron de ottór óiyom. Allah, mor bafor goru uwá ekká more gosái de." En hoi dhak dile, otometik goru ibá neeli aibó, baade hanot dóri loi aibó, en hoi. Hone hoiyé de? Mai. Ite ódode saiba de, dhak maijjé mottor fuare fuare, "Ó Ibrahimor Allah, tore uggwá mor bafe goru sóli diye, goru sólat di, híba ekká more wafes firai de hoiyér ar, tel teilla, mes messa, oloidda, saile sai ta fore de, deko yattu cúndor lage, héndilla uggwá haruli baire aigiyói, alhamdulillah." Baire ai tíya giyói dhakottu fua ibár. Ela fua híbare goruye hoódde bóle, goruye mati fare niki? Goruye mati fare né? Allaye saile no mate gó? Allaye saile fare. Be pedar farzand paida o konat, tifle ra dar mahd guya o konat. Ake ba murda hama bani dahat, bandagara daulat o shahi dahat. Dulunor fúañttu awas kúli fare de ibá hon? Allaye fare de. Be pedar farzand paida o konat, baf sára uddá fua di fare de ibá hon? Allah. Allar nam án dhoóñr gorí loibolla hoóidde. Tifle ra dar mahd guya o konat, ake ba murda hama bani dahat, bandagara daulat o shahi dahat. Uggwá murdare zinda gorí fare de ibá hon? Allah. Uggwá goribore badcá banai fare de ibá hon? Allah. E hoiyé de asé ar. Uggwá baccáre sekenor bútore gorib banai fare de íba hon? Allah. Allah ye fare de. Uggwá goruttún abas kúlai fare né no fare? Fare. Haruni bái hoódde bóle, ó dindar fua, ó nekkar fua, ó mar ofadar fua. Ai, ai, tor dhikka uggwá fuare tuamot de, fiçor uore uçai. Mui tore fiçor uore sorai sorai tor mar dháke loi zam. Abas kúli, Haruni báiye hoiyé mottor. E fuaye mar hotá hoddúr to mane so. E goru, tui goru de yián nái zani, tore mat Allaye kulaiye de yián nái zani. Añáttu heddúr iman asé, añí tor fiçor uore uçí zaiyó fari, kintu no zaiyum, ar maye tore fiçor uore uçí loi zaito hoiyé de no, tore hanot dóri loi zaito hoiyé de. Hanot dóri ainné de hare? Añárar fuain óile ká uththó no hoilé uddúa uçíbo. Hoibo né ze? Babaye no uththó hoiyé de no né, mammaye no uththó hoiyé de no né, ín manibo né hono? Toi goruye hoódde, ó fua, tore yiánolla bóli ri, añáre etodin foijjontolla faillil de, tui endilla mar hotá manos de etolla no né? Ai tóile. Abbar hoódde, tui zodi añí zeén hoi eén zodi añár fiçor uore uththí bóli, añáre tui ar tuwai no fati, añí uzu uzu abbar zolot goiltam bol. Añí tore fiçot uththí hoi de, fúañti fúañti zodi fiçot uththí, añáre ar tuwai no faitté. Kiyá tuwai kiyá no faitó? Mar hotá no mane de. Maye ki dóri loi zaito hoiyé? Yá fiçor uore uçí gorí zaiti bóli, tóile buzá za de tui tor mar hotá no manos. Añí tore manir de, tor hókum manir de, tor hañsé añí hoóñr cíkai diyum de, tui tor mar hotá manos de tolla. Tui tóile hanot dóri loi zaiti hoiyé de, tui fiçor uore uçí zaiti bóli, buzá za de tui tor mar hotá no manos, te añáttu tor dorkar ki? Allahu Akbar. Mar hotá manar mazé laf asé né náki hóti asé? Laf asé. Uggwá eén kudurot ola Allaye faillé de goru. Allaye faillé de mane zibare. Eén óile hondilla taza goru, hondilla hóra goru, íba kudurotor goru. Íba uddúa uzan goilto ói. Zodi mar hotár omanno ki goríto bóli. Allahu Akbar. Hanot dóri loi de mar dháke loi de tiya garai. Ama, ó tiya ainno ma hanot dóriya. Ó fut, ela bazarot tul goi. Tor ma dam ki hoó? Dam hobi de ó fut, 5000 derham. Hodún bóle? 5000 derham. 5000 derham hobi. Kintu 5000 derham di no dibi. Mammattún fusár gora foribo hoi, uttor diya zabi goi. Goru bazarot tuille mes messa taza goru de tolla. Sarara hottú beggúne bera diri. Ute hoódde añí edún diyum, ute hoódde añí edún diyum. E fuaye hoódde no, 5000 tiañr gorur dam. Ar ekzone hoódde, "Ei, óra 5000 tiañ hoiyé ri, tui 10,000 tiañ lo." Na, no faijjum, añár maye añáre 5000 di besito hoiyé de zagat. Tui zodi añáre 5 lak tiañ dileyó no óibo, diyum ne no diyum, mattún fusár gora foribo. Óra fusár gora no foribo. 5000 tiañ di besito hoiyé de, tui zodi 10,000 tiañ dile tor ma kúci óibo de na? Perecani ki óite aró za? Hoódde no, añáttu mattú fusár gora foribo na, maye añáre hoiyé de. Hár zinna gorar logi ói. Hár zinna gorar loi zai baade maye hoódde bóle, "Ó fut, goru saiyé né?" Ó ma hoódde, "Beci maincé saiyé. 10,000, 20,000, 30,000, bout dóilla sa. Añí 5000 tiañ di, ó dam hoiyí, añí mattú fusár gora foribo de, yián olla no di." Ó, thík asé. Ó fut, háilla abbar tul goi. Dam hobi de 10 derham, 10,000 derham. Toi añáre di félaiyum né fusár goille? Na, no dibi. Mammattú fusár gora foribo hobi. Ó dode endilla loi zai baade abbar fire ainní. Tar hoddin abbar logi. Loi zaibar somot de fuare hoódde, "Ó fut, aziya zaile hobi de añár goru ibá 10,000 derham, 5,000 derham no. Añár goru ibá zodi ek paldar rakíle, ar ek paldar mazé cónno rakíle, Borabor borabor mafe zedún, hédun zodi conna dile goru ibá dibo de. Otóba goru ibár mazé sam asé de, samor kúle kúle zedukkún cúna de, edukkún cúna zodi de, toi baade goru ibá diya zaibo de, ibár dam edún. En hobi ó fut. Di feçáiye. Bazarot tulibar fuañre mare, ó dhañi boi tuar duan dila goru. Tuar, tuar, tuaite, tuaite. Bazarot aái dikké mottor, hoóde goru ibá ana. Musaye zen zen hoiye ene. Hú boloidda, bazar tiya beggún ibáre song goijje. Beggúnottún saile kúci lage. Hé? Hádor mazé guáñda nái, hono aib nái. Goru ibáre asé né? Nosó, ibáre fani tuille né? Allaye zen zen hon ene. لا شية فيها، مسلمة لا شية فيها. لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. Kitilla faniyo no tule, alo no so. Esposto. Teltella mesmesa taza gai. Ibáre. E fua, tor goru ibá hotiya re? Hoóde maye zendila zendila hoiye, endila endila hoiye ba. Inna lillah, tui hono fool ói giyói né? Endila goru asé niki? Hoóde ói. Endila loile lo, no loile nai. Azi no zaiyum goi, zai gorot eddur. E, tui añí diyum ne no diyum, óde mattú fusár gora foribo. Mar hotá no naki beofa? Mar hotár baáre ek sekend uddá giyé né? No sa. E Boni Israilor zibá manúic mara giyé, ói bái bute mari felaiyé de zeçá, hítattún kuthi kuthi tiañ, tiañlla buli tui mari felaiyé. Tiañr gatti beggún loi zedún lage hedún ók. Tarfore yó hámaka ibáre maijjé de honnúa, katel tuwa foredde tolla. E goru ibár mafe mafe cónno di, fua ibáttun goru ibá kini loi, cónnor tal guñça loi zai mar muúntun házir goijjé goi. Subhanallah. Onora no hoódde subhanallah, tala añí hoibolla zai. Taajjub keno no gorba? Loi zai baade muúntu zette házir goijjé. Maye hoódde bóle, "Ó fut, iín beggún notija, kessú no, kessú no. Ó fut, tui mor ekkán hotár baáre no zodde tolla. Mor dua loiyóre tui eddur uiththós de. Aziya daruga biyari tor góror mazé bosta bosta, cónnor bosta ói giyói, alhamdulillah." Mar ofadar de tolla. Mar ofadarir karone uggwá gorib, zibá ki bese? Daruga biyari. Híbare kuthipoti banaiye ne no bana? آنکه با مرده هم بانی دهد، بندگان را دولت و شاهی دهد. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Cúdu akératot táibo de no, duniyait táite maa bafor ofadar zin asé, inore Allah pake endilla tuang gorí rakibo. Zen gorí hobok goi. Maa bafor ofadar, hotár baáre no sole, maa bafore tinin hosto udda no de, nok borabor hosto tokolif udda no de, en hoile, e fuain, gorib zeén óibo, ibáre ek din na ek din Allaye ki gore? Namate tuangor gore, baccá banai. Te goru ibá keén goijjé? E gai ibá uitará kini loi zai, Allah Kuranot hoór, e yián hoór deri, "وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها." Tuáñra hoziya zeéñtte bazai felaiyó, hone maijjé, hone maijjé hoói. Maijjé de tuáñrar bútottún. والله مخرج ما كنتم تكتمون. Tuáñra kintu hone maijjé yián tuaiyó no hoór, lukai toiyó sór. Kintu Allaye ki goittó sar? No mate. Zahér goittó sar. Allaye ziyánore zahér goittó sar, yíanore hone ki lukai fare né? Allaye ziyánore lukaitó sar, yían hone ki zahér gorí fare né? Ín kudurot wala hon? Allah. Añára beggúnore zodi Arkanor mazé Allaye dito sa, hono guccaye, hono kiye, duniyar hono mokhluke añárare ruki faribo né? Allaye dito no sar. No sar ka añárar amolor duara. Allaye zodi añárare no dito sa, Amerika buccá sára fithibi miliyó añáráre Arkan di faribó né? Di fare de hone? Dóra foribó de hare? Duanor sokka galaile faibo né? Hoóde añáráre bóle miting goijjé, yar age uggwá hala susuikka bóle eillílla ekká mitingot boite boite duwa. Mane ki nam de? Añárattú monot asé né sar? Walla be susuikka hala uggwá dekíle háñsi na. Noiya noiya 2018 19 or mazé ek házar ek házar miting goitto de. Rohingya lla buli hoiyére. Nam mane to hora giyé etodin bade. Hé? Susuikka hala mane háñsi na ekbare. Í gura fuaindor muke muke uddá accíl, hoóde añárálla hotá hoito giyé engoi. Engoi to. Hái, hái, hái. Ite hoóde giyó, ite dekí faribó? Hoóde ite añárálla hotá hoór buli ite sokka galat boi táikke. Azan dile mosjidot manúic nai. Hái. Toi gai goru íba kini keén goijjé la? Allah ya tottor. Sura Bakara, 73 nombor ayat. فقلنا اضربوه ببعضها. Goru íbare zorai. Goru íbar kessú ongcó, honó ekkán ongcó. Baáze ki hoódde zil, baáze ki hoódde les, baáze ki hoódde kuri. Zibá katel mara giyé, zeça mara giyé, zeçar gaar mazé zodi basai do, فقلنا اضربوه ببعضها. Gai goru íbattún kessú ekkán ongcó loi, e murda zibá asé íbar gaar mazé maro goi. Maijjé mottor zina to óigiyoi. Subhanallah. Maijjé mottor fúañti fúañti zina to ói. Hotát gorí hoódde bóle, añáre maijjé de hone ki no? Añár bái fute bari baade bosta bori sesai sesai ancto lomborot fela diyé de. En hoibar fore fore abba neçi giyói. Abba cec. Cúdu zinda óiye de ki hoibolla? Katel dóri dibolla. Katel dóri diye né?